Zikomo kwambiri. Zikomo. Wodya zache! Choyamba ndipereke ulemu kwa amene akuyimirira amfumu akulu atsabango. Ulemu kwa Interim Secretary General Hape Kondowe, komanso Treasurer General Mai Nazitwere, Director of Campaign Anoma Nyerenda, Madamu Bwanali oyimirira azimayi, Madamu Nazitwere, ndi amene atipempherera akulu nonse, amayi ndi abambo. Choyamba ndikuthokozeni kwambiri nonse amene muli pano chifukwa chobwera kunoko. Mulungu akudaliseni aliyense wachoka kwawo payeka kubwera kunoko ku Nsonkhano kuno. Mumve kuti sindingochitenga chinthu chamasewera kuti taonani anthu mene abwerera kuno, taonani mene anthu abwerera kuno. Mwabwera kuno chifukwa cha chikondi, mwabwera kuno chifukwa muli ndi cholinga. Mulungu akudaliseni. Mukamachoka pano mudziwa chifukwa chimene tasonkhanirana pano. Ndiyeno poyambirira kuti aliyense amvesese chifukwa chani sizitithandiza kumayankha amene akutilankhula chipongwewo. Ndikuwuzeni izi. Mmakukamu mukudziwa inu muli agalu. Agalu ndi manena ndayi zonse agalu alipo a mitundu itatu. Galu oyamba amakuwa akaona chinthu choopsa amakuwa. Galu amene amapasidwa ulemu chifukwa amakuwa waona wakuba, waona chodabwisa amakuwa. Pali galu wina wachiwiri amakuwa chifukwa choti wamva. Woyambirira uja amakuwa waona. Wachiwiri nayenso amakuwa koma sanaonetu kanthu, koma wangomva kuti zacha kutani akukuwa. Ndiye makuwidwe yake amakhala osiyana. Chingakhale wakumvawe umadziwa kuti galu uyu waona kanthu, uyuyu angokuwira nyenwa. Galu amene amakuwa kuti nzache wamva kuti nzache akukuwa, apita uku chifukwa sakuona chani, sakuona kanthu. Ndiye pali agalu ena, gulu lachitatu, agalu amene ndiye ndi ovuta kusatenga bwino iyo uzungodwala mutu. Ndiponso sumagona agalu amene amakhala kuti ali kusidya, amva galu wachiwiri akukuwa, ndiye nayenso amapanga join, ndiye amakuwa mwa style monyada. Chimampangisa kukuwa monyada, kukuwa ngati mkamwa mwache mulipa mabreki, focho nakuti chimene akukuwacho sakuchiziwa. Ndiye amangokuwa ndiye munthu uzikazuka, uzikalimbana ndi galu amene angokuwa chifukwa wamva zimene sanaziziwe. Munthu kumakhala ndi ulemu. Ndale ndi zimenezi, koma tisayiwale amalawi kuna kuti siku lina lizakwana Mulungu azamweruza aliyense payeka.
ndinamva chisoni ineyo kumva kuti anthu akuti afuna loye mboma. President Professor Arthur Peter Mutharika anali president wa dziko lino, analamulira dziko lino. Titha kukhala kuti tikusiyana maganizo pandale ndi Mutharika, koma sungaime pano nkuyamba kupa munyodogola Peter Mutharika ngati ndi size yako. Ndiye ndimuuze aliyense pano amene ali wodya zace alibe mulandu. Musayerekeze kunena mwano abakiri muluzi, musanene mwano kwa Peter Mutharika, musanene mwano kwa Joyce Banda, musanene mwano kwa Mutharika onso. Kananji a president emene alipowa ndi malaulo, ndi malaulo. Munthu wankulu ndi munthu wankulu basi. Ndiponso usaganize kuti ukatukwa na Chakwera, ukatukwa na Mutharika, ukatukwa na Muluzi, ukatukwa na Joyce Banda ndiye kuti ya inezo ni ndale Mulungu sangalembe oyi ukazipeza. Ndifuna ndikupempheni nonse odya zace alibe mulandu, mulemekeze ma president athu onse, ma vice president athu onse, osachita mwano. Tili pano lero wina amanena pa Nsonkhano ali ujama yenda misika kumathandiza anthu za business Zimbe Masamba amene uja ndi manganya. Mukumva iti akunena kuti atine manganya akuuza gulu la anthu pa Nsonkhano. Ndiye nenana kuti kumene kwatu kuli misala, misala yake ndionena kuti kodi anthu amauzidwawo zoti ndine manganya samaziwa. Ndiye munthu wanzeru zake ndikubwera pa Nsonkhano ndikumauza anthu amene uja ndi manganya, ndiye ndikumfunsa kuti asaziwa ndani. Pamene Mulungu wakumwamba amanong'oneza achilima kuti anditenge ineyo ndikhale running mate wawo, Mulungu zo ndine manganya samaziwa. Achilima zoti ndine manganya pondipasa running mate samaziwa. Achakwera pondipasa unduna ndikunditenga khala vice president, mtoto achakwera zoti ineyo ndine manganya samaziwa. Sopano tinene kuti Mulungu wakumwamba achilima achakwera onsewo opanda nzeru koma iwowo ndiye ndikaona ine mati kasongo mumbali nanga. Tiri pano one kuti ndikuuze nikuti ichichi ndi Chipani. Chipani chaudya zace alibe mulandu, sichimasangalala, sichimawombera manja, sichimanyadira masapota, timanyadira anthu amene analembesa ukavota.
zikomo. Mmene ndimalowa ndale sindinalowe ndi convoy ya magalimoto, sindinalowe kukayang'ana kuti ndikhale vice president, sindinalowe kuti ndikakhale nduna, ndinakalowa kuti ndikathandize anthu. Ntchito imene Mulungu wakupasa osamayinyozesa. Lero ndine vice president wa dziko, mawa nditokhala ndi udindo ochepa, koma pamaso pa Mulungu udindo ochepawo ndi waukulu. Cholinga changa si udindo, cholinga changa ni ntchito. Nkoona pakali pano ndikamakhala mu mtima mundimanyadira kuti Ambuye Mulungu zikomo, chifukwa manambala a anthu amene alembesa aulia zake ndi malawulotu. Ambiri aja amangoona anthu abwera ambirimbiri, ali koma ndiye ujeni masintha yalankhula kuti waziwa anthuwo. Ndikamachoka pano tipanga show, tipanga chani? Tikamachoka pano ndiyenda pansi mpaka na apo ndiye nonse amene mwalembesa ndikati tiye ndivaya izi, muvaya ziti? Ndikuuzani mu chizungu, I'm not a stupid person. No. Ine ndimakhala pansi ndikuganiza kuchipatala kuti umuziwe kuti patient akudwala chani, umumvesere nkhani yake, umupime, ukhale ndi chidwi chomvesera. Majaji, maloya, madokotala muzaone amakhala phenga topusa olo azibusa kuti amumve munthu kuti kodi uyu akuti chani. Ine mboma nditalowa ndakhala ndikukhala phe kumvesera, kuyang'ana vuto la mdziko muno ndikuliziwa bwino lomwe. Ndipo ndikuululeni pakali panopa, achakwera akanakhala munthu wina sakanandilola kumachita zimene ndimachita. Mukunimva? Achakwera akanakhala munthu wina kapena kangati akanganya ena aja sakanalola kuti ndizichita zimene matani ndimachita. Lero ndikufuna kuti mudziwe kuti tabwera kuzagwirizana, wina asakulandeni hope, chikhulupiriro, chiyembekezo. Dziko lino ndikukuuzani lero ndili ndi moyo silizakhala chonchi mpaka nakale. Dziko ili silizakhala chonchi mpaka nakale. Chimene amachita Satana ndikumulowa munthu wandaleyo, ndikumakuuzani kuti pano tu Malawi sizatani sazatheka. Malawi uyu ndo waunongeka. Malawi ayi, Malawi uyuyu have hope. Mukhale ndi chiyembekezo ndipo mukhale ndi chikhulupiriro kuti Malawi atani kodi. Azimayi inu, umphawi ine ndimauziwa, umphawi ndimauziwa. Anthu amatha kukhala nyumba mwawo ndikuzuka usiku manja phu kuti agone kulephera. Ndikumanena kuti kunja kusache, akuopa kuti kunja kukacha apanga chani. Amene akunenayo kunena kuti amayenda misika kumathandiza anthu za ngongole, ine ndimangoti Ambuye tamukhululukirani munthuyu. Nkhani za ngongolezi chitandoti chikole. Ndikulankhula mmene tikuuziwira umphawi ndi a president.
ndikuti koma anthu enawa tikamati chikole alibe. Iwowo ndiye chikoleyo. Iwowo ndiye chikole, alibe chilichonse. A president ananena kuti inenso ndi maziwa tiyeni tipange program yochedwa vuka matope, azilandira anthu nifi yopanda chani, yopanda chikole. Ndiye wina azinyamuka lero amene uja amayendera m'makomo uja ndikumakupasani ndalama ndikumapangaza kuti amene uja ni manganya. Chimene ndifuna ndiyankhepo pang'ono, mutha kumadabwa kuti ku UTM ku amandidaja amene akundidawa amandida chifukwa chani. Mukayang'ana pa Genesis 37 verse 3 kumapita uko muona kuti Yakobo anamusokera mkanjo mwanache ndani? Yosefe. Anamusokera mkanjo wokongola wa maluwa mwanake. Anachita kupempha? Wamusokera. Akulu ache abale ache onse anamuda chifukwa chani? Mkanjo. Koma mkanjo anapempha? Inetu ndikuuzeni mene ndi malowa UTM. In fact UTM anaipanga ndi Achilima, Akambala ndi ineyo atatu. Anzatu aja onse aja sikuti sana lofunika anagwira ntchito zabwino, koma tinaipanga twangati atandipasa ineyo kukhala running mate ndi madabwa kuti ineyo running mate ali ndiye namba kudedwa ndakalipiridwa ngati mwana. Zonsezo ndimangozisiya ukuku kuti mukudana ndi ine nalilira udindoho, koma zonsezo ndizopita kumbuyo. Tiyangane chani kodi isogolo. Odia zake Chipani cha odia zake chifuna chilimbane ni munthu woipa. Akanakhala kuti ndikauza president achakwera zazimene ndikufuna maganizo anga mane ndikuonera akati azisusa osandipanga support, ndikanathawamu mboma, ndikanathawamu. Koma I'm getting the support. Nkona ni magawa fetereza kupita kumalula nyumba za wanthu. Komano zonsezo ndizabwino, koma sizi ngafike penipenipo chifo cha munthu yondani. Munthu ndioipa akachaipe mboma nkhani ilipo ikupangisa boma kusapita kusogolo. Manifesto ya Bakiri Muluzi ikanatha kukweza ziko lino. Manifesto ya Bingu ikanatha kukweza ziko lino. Manifesto ya Joyce Banda ikanatha kukweza ziko lino. Manifesto ya Peter Mutharika ikanatha kukweza ziko lino. Manifesto ya Bwana Chakwera ita kukweza ziko lino. Koma munthu ndikupasani chisanzo. Munthu kuipa kwake nako mwachisanzo. Mayanga ndili wang'ono akamapika nkhuku yangophedwa kumene zankati ndi matenga ndineyo mwana osiriza ndatenga zankati ndi amanena kuti tazisonkhezera ndiwozi ndeni makhala pondeka. Mawu oti tazisonkhezera ndiwozi ndi mawu oti amandiuza chifukwa chondikhulupirira. Mwini ndiwo wamukhulupirira wosonkhezera. Munimva? Mwini ndiwo wamukhulupirira mwana wake. Sonkhezera chani kodi? Ndiwozi.
ndiye ine ndine munthu unanenso ndati odia zache ifuna ithane ndi chani kodi munthu woipa mboma. Ndiye ndimatenga matumbo anga aja ankhukuwo wasukasuka, ndiye ndimapita ndikandodo ndimata kusola makala pasi paja ndikutenga matumbo anga pasi paja ndikudani kodi ndikumaocha, ndiye matumbo amakhala ndi mazi, nditaza makhala ambiri ndipo ndafumula moto wamba kutani mayi akamabwera ali iwe watimisa moto watima ndimaocha matumbo oti adye ndani umakhala mtima wozikonda ndisadikirire zoti anthu adyezo onse koma ndiwo chepo zanga ndidye chani kodi ndiye mayi anga amandinyapula. Chifukwa chondinyapula ndinasiya kuononga moto wophikira ndiwo zoti ali anthu ambiri. Leronso ndikupasani chisanzo chakwera kutereka poto waikamo chitukuko. Anthu amboma ena amatokosa pasipo ndikumatengapo zawo zaiwo zoti chitukuko chipite kwa aliyense akugaza nani kodi zaiwo. Nkhani ili pano si manifesto, nkhani ili pano sikuti mboma mulibe mapolisi, zonse zilipo. Muchizungu akuti doing things right, kupanga zinthu moyenera, doing things right. Olo wina samakuyang'ane tasesani apapa sesa makhulupirika olosa kukuona koma wena sesa posesa paja akusololapo pasajaja kana nani kodi mboma mu zinthu zili bwino zokunga bwino vuto musanamizidwe ndili momo. Ndine vice president komanso bwana anandisankha kukhala minister of state for public service delivery. Ndimakumana nduna iliyonse ndimakumana nayo ntchito ikuyenda bwanji, civil service akuyenda bwanji. Ngati kapitawo ndiye ndikumaona kuti iyi muli anthu abwino ambiri mboma, anthu opemphera, koma muli anthu ena ocha matumbo pamoto wa ini yache. Satana kumwamba atayamba kufuna kuocha matumbo wache pamoto wa Mulungu, anamung'amba kamozi, anamutibula kamozi, ndikugwera pachani kodi ali paziko la pasi pano. Ndiyeno amba kumauza ophunzira ache kumaononga m'mabomamo. Ndiye odia zache chimene ifuna kuona ngati munthu waba akakhale kuti kundende, okuba kundende, osagwira ntchito bwino kuchosedwa. Aliyense amene akuononga mboma achoke, chifukwa akuba nthawi ya Malawi, ndalama za Malawi. Chimenecho ndiye vuto lalikulu. Musanamizidwe. Ndikupasa ni chisanzo ena azingoti ngolankhula kundilande kuli bridge ya Nasolo. Azungu anabwera kuti azamange bridge imene yoyo, analephera chifukwa anthu akuba akulu amafuna chani kodi ndalama. Ndiye ananyanyala anapita. Ndili kundilande mkulu woyang'anira musika kundilande chance anandiuza, ndapita ndakalankhula kwa president akuti zoyipa tuisi chichapo ni kanthu, do something. Tiapeza azungu amene wowo tinapeza kwa dandaulira. Ananena kuti vice president mutithandize kuti bridge tiamangire anthu, koma mbava zija isatisokoneze kutoko akubwera mmeye mwe uno kuzamanga bridge imene bridge yo ikanakhala itamangidwa kale koma anthu ofuna kuocha matumbo awo pamoto wa ini yache.
ku Blantyre a president akhala kusegulira High Court Commercial Division inangokhala iwo wakuti kodi koti iyi bwanji ikuchedwa. Ndinapita kukafufuza pa udindo wanga monga Minister of State for Public Service Delivery kupeza kuti kuli akanganya ena akuocha matumbo pa moto osakhala wawo. Dapa sampuno mapama a president mwezi uno akukatani kodi akukasegulira bwezi izi atasegulira kale muli zitukuko zambiri mziko muno zikanakhala zitapita kale koma anthu oyipa ndiye odia zachi alibe mulandu sakuyang'ana udindo akuyang'ana ntchito yoti Amalawi akhale pabwino. Amalawi akhale pabwino. Mmabwera panopo kuvina muvina muzipita mukakafika sopano mukakafika mukazifunsafunso ife ndife odia zache tidya chani. Kodi umakhala odia zache ulibe chakudya? Ayi. Doing things right. Amene sagwira ntchito mmene amutumira odia zache akuti amene wowo achosedwe. Kugwirizana odia zache ifuna tizigwirizana osati uyo mtumbuka uyo mulomwe uyo mchewa zilibe kanthu zimene zijazo ndiponso kumakhalatu kunama. Inuyo ndi mafusa tayi zonse anyamata mukafuna kufusira nsikana mmafusa kuti kodi ndiwe mtumbuka kodi ndiwe mulomwe umaziwa utafusira kale chifukwa ndi Malawi mzako tikondane wina ndi mzake. Chimene chimavuta ku Malawi kuno nchonena kuti ichi nchofunika kwambiri ndi chinene. Anthu ena akusokosa kwambiri tiwina mwazi wa chake chifukwa chonena kuti tasiyana ndi mpira umakhala ndi raundi ya chipulula maule ndi manoma akafika finals ndiye kuti ena onse watani kodi agwaigwa koma na ikakhala nkhani ya ndale aliyense amafikira finals aliyense akufikira mchani mfinals palibe za chipulula ena kuyenda kufika pansika apeza anthu aliliyo njuju wasatitatu kunsika lunzu yalankhula kwani kasoto wasatira manambala amene alembesa kuti akuvoterani ndi angati ng'o saziwa amene ajawo ndikunena izi kuti asativutise ma area alibetu abale ma area anthu aja alibe silifuna kuachula iyayi ma area alibe ndiza pa Facebook basi ma area alibe ifeyo mai bwana ali muli hapa akondowe muluku leroli inetu ndikuziwa kuti tili nawo angati amene alembesa audia zake ndi chifukwa chache ena madandaula kunchinji kudedza bwanji sitibwera tiyayi ndingofuna amene ozungulira kuno kokha abwere ine enanu ndikakupezani kuti komweko sindifuna kufika pano kuona kuti koma ndi chikhwimbi lache lotenga akudeza kunchinji kukasungu hiyayi aliyese ndikampeza boma lakuti lakwawo koma ndikuthokozeni nonse audia zache manambala athu amene talembesa ndikugona ineyo tima uli chani kodi uli malo ineyo asakunamiza ni munthu imeneyo
kunamizidwa kwakula. Kunamizidwa kwakula. Isaki atakalamba. Isaki wakalamba. Anali ndi mwanake Esau ndi Yakobo. Esau wapita kuchire kukasaka. Yakobo wavala zovala za ndani. Kuyesa kuti ubweya afane ndani kodi? Esau. Ndikupita kwa mbweja kukaba chani kodi? Madaliso. Ndiye ndifuna tikuchenjezeni Amalawi. Mumuona Yakobo akuyenda atavala za Esau. Inu kumaisa kuti ndi Esau. Yakobo akuyenda ndikumana makuti iye ndi ndani kodi? Esau. Esau anali Esau. Ndi osafanana. Tilankhule zinthu kuyang'ana anthu akufuna chani. You cannot win ndi propaganda. Komanso ndamva chisoni kana anayiwala kundichosa pa group ina yake. Anayiwala kundichosa pa group zonse zimene akulankhula kupangana ndi Ndipo. Mwina andichosa usiku pano. Chimene afuna kuchita ngati sapanga chifukwa choti nakuti ndaulula. Akuti tinapanga zija za makandulo zija. Ndiye mpakali panopo zinakhangati zatopesa anthu. Ndiye pakali pano kusogolo kuti yambe makandulo. Makandulo akupanga target ndani? Akupanga target ya president. Akupanga target ine. Ndikumayimba nyimbo zawo. Akuti ineyo imfa ya Chilima ikundikhuza. Ine ndiye ndimanena kuti chimene sindimayankhira ndi chimozi. Chimene sindimayankhira ndi chimozi. Ndichonena kuti kunja kuno kuli Mulungu. Kuli ndani kodi? Kunja kuno kuli Mulungu. Ata kupanga propaganda mena ngapangire. Amauza atu a Chilima. Bwana amene munchose, amene iyi ndi spy wa kongresi munchose. Amanduza ina Chilima zimene amalakula ndi zakuti. Komanso ndikuwuzani pano. Ku UTM lero ndikuwuzeni kuli anthu awiri amene ndikudziwa kuti amamukonda Chilima kuchokera pasi pa mtima. Sana munenepo china chilichonse ine ndikudziwa. Mwina kapena kumbaliko. Koma chingakhale anthu awiri amene wo ndine lero sitigwirizana pandale. Koma ndimadziwa kuti awawa mamukonda Chilima. Akamalira za Chilima awawa ni nazona. Awawa sana mpange Chilima chipongwe. Anthu wache ndi awiri. Ndinali vice president. Ndimayenda ndi Chilima. Zambiri sindimanena Chilima nakagona. Simafuna kunena. Koma I want to tell you this today. Ku UTM there are two people amene amamukonda Chilima zenizeni. Woyamba Kwesi Msusa. Mukazamba zina kuti Kwesi Msusa amene yoyo even pamaliro kumuyang'ana umadziwa kuti uyu ifa yatani uyu yamukhuza. Wachiwiri sindigwirizana naye pandale ndiye Newton Kambala. Awiri amene wow. These two sininganenere chipongwe ifatu iwo ndine lero sitigwirizana pandale. Chilungamo chache. They are the people that stood by Chilima. How is on say? Enaja. The others muyesese inuyo muchite bwino mukalowe kumwamba mukamfuse Mulungu kuti Michael usi anati Kwesi Msusa ndi Newton Kambala mamukonda Chilima zenizeni. Kodi nanga enawa mukalira. Ndirekeza pomwepo. Musanamizidwe. Akamakamba zambiri. Mbangwa yangati inuyo. Lero Chilima anamukonda atamwalira. Sama mukonda. Ndiri nazo ineyo. Koma ndimanena kuti Ambuye akhululukire. Koma ndizoyipa kumapekera tunkhani zonyasa. That is not good. Ndiye inu kuti muzing'alula
musangalule asiyeni iwonso ndi ana Abrahamu akhululukireni. Ndiyeno ndikudziwa kuti muna kumadaba kuti kodi makamaka akulu audia zache manambala mkuziwa amene alembesa audia zache kodi simuyima pano kha kodi sitiyima ife toka ndikugwedeza anthu ndikumvesesa. Ndikuuzani izi musiyeni mulungu akhale ndani. Ineyo chiyambire sinimalirira udindo ndimalirira ntchito. Tukumvana iti? Alliance samakhale kuti ine Chipani ndikusogolera ndine munditenge ine iyayi. Alliance iziti mfundo zathu ndi mfundo zanu zitani kodi zigwirizane. Mfundo za ife ndi mfundo zanu zitani kodi zigwirizane. Ikhalapo nthawi tipanga manifesto oti tikuwerengereni tili nawo atolankhani abwere tiwerenge chilichonse and why. Zimenezo tipanga kusogolo tizaulusa ndi angati amene alembesa audia zache alibe mulandu. Osajijirika osapupuluma musiyeni mulungu akhale chani kodi amene alembesa ndi angati. Yayi sisani manja angambe kupangirani jealous. Pomaliza mukakhala muzinyumba mukumakhala pasi pe ndikumakambirana mukaona nseu utakumbika watibuka kodi boma limene nseu umene uwu muzizifunsa kuti nseu umene anakonza ndani. Unayenera utatibuka lero anaukonza bwanji ndalama zinayenda bwanji chifukwa ena sakuziwa zimene analakwisa. Muzizikambirana msogolera ise kumukambirana sogolera liyense kampeni ikagundika tiyamba kukambirana zatu uyu mwakuti ngati munga iwale zonse mukumbukire zinthu ziwiri zazikulu. 1 audia zache ikuti documents mapepa la mboma zilimo woipa ndi munthu tilimbane ni munthu. You should do the right things. Apange zinthu zoyenerera dziko litani kodi likwera si mapepa la iyayi koma munthu. Chachiwiri tiyeni tikondane musadane ndi munthu fa chandale musatukwana asogolera akale alemekezeni. Ena amandiona ngati ne wachabe amaganiza kuti ndikanakhala munthu womberedwa manja ndikati ndiziyambana ndi achakwera. Madziwa vice president kungoyambana ndi president wake dziko lionongeka. Madziwa dziko lionongeka. Ena madikira kuti ndabwera pano akuti akang'alula lero nding'alula chani icho nding'alula chani. Kung'alula kwa ine ndikunena kuti anthu opanda mayina anthu osauka adziwa kuti dziko lindirawo. Dziko lindirawo musanamizidwe. Abwera akulu ndikubwera kuli njala kuno taonani bomali akamaliza ngokwera mgali moto ulendo mimba zawo zili kuno akuoneka kuti ndi odia bwino amakusira ndi chakudya oyi ntchito kumakutani kodi kulankhula. Kampeni ya chaka chino osangotengeka osangotani osamuda munthu chifukwa choti wina wache akumuda ayi. Tikambirana aliyense uyu ndi ndani. Anthu a mulungu ine ndikufunira mafuno abwino. Mapepa anu avoti mwasunge pabwino. Ndikazangoti yomweyo ndikati muti yomwe abale Mulungu odziwa kudalisa okukondani mukondeswa anzanu
osati kwaona DPP ndikumaona ngati adani anu ayi, kuona MCP adani anu ayi, kuona APP UDF even ya UTM ndi abale anu. Mulungu mumusiye akale chani kodi Mulungu dziko lino pa 16 pakhala president. Mulungu angotere, Mulungu angotani kodi, koma 2025 pa 16 kuzakhala maraulo. Sapano uyu akuti muipepelere, iyeso wapepereredwa kale. Ambuye akudaliseni, muyende bwino, mukafike bwino, tizipemphererana mwina ndi zake. Zonse zikatha pa dziko lapansi tikalowe kuti pakali pano asinje music akatha kupemphera ndiyenda pansi ndikufuna angoona muziyenda monyada music ikutani kodi. Ambuye akudaliseni.